Along with Mingla Valo, she was a new chin pedo. Gated the moke bido, the king shook in Amaro Minai, Nuko Sabare. Dinema, Chido, the mame sui, Niguana mamia, Nibasiamia. Dengachin, a boundimia, along the two to go. Bien le bureau, sin chin po duet. Bien le bureau. ขออยู่ในพวกด้วยทะคินพยาเปลี่ยนเลยพี่รอดุริยะเจ๋งจั่วล่ะแม้อาจารย์อย่างเนี่ยปัดตะพี่รอดูดูกว่าเปลี่ยนเลยพี่รอสินฉินต้องตัดไหนพวกด้วยกูจรเราเนี่ยยุ่ยเฉยทาบาเลยสอทะคินพยาเปลี่ยนเลยพี่จั่วล่ะพวกเนี่ยปัดตะพี่รอเราอาจารย์อาจารย์อย่างမျိုးๆเนี่ยเสียละมา မြောင်များစွာရဲ့ဝေငှချက်တွေကိုကျွန်တော်တို့ကြားခဲ့ပြီးတာနားထောင်ခဲ့ပြီးတာဖြစ်ကောင်းဖြစ်ပါလိမ့်မယ်နောက်ပတ်တော်ထဲမှာလည်းကျွန်တော်တို့ဖတ်ရှုလေ့လာထားပြီးတာဖြစ်လိမ့်မယ်လို့ကျွန်တော်လည်းယုံကြည်တယ်ဆိုတော့ယုံကြည်သူတယောက်အနေနဲ့အမြဲတမ်းတတိထားရမယ်အရာရှိပါတယ်အဲ့ဒါကပါလဲဆိုရင် သခင်ဖျားနဲ့အတူရှိခြင်းနဲ့စိတ်နှလုံးသားသခင်ဖျားကိုစာငတ်တောင်းတတဲ့နှလုံးသားသခင်ဖျားကိုမျော်လင့်တဲ့နှလုံးသားရှိဖို့လိုအပ်ပါတယ်ဆိုယုံကြည်သူတယောက်ဖြစ်ပြီးတော့ဖျားသခင်နဲ့နိမိတ်ရဲ့ကေတင်ပိုင်ရှင် မိမိရဲ့ဖြစ်ပွားရာအရှင်မိမိကိုဖြစ်ပွားစေတော်သူနဲ့အတူနေထိုင်ခြင်းနဲ့စိတ်အဲ့ဒီဘုရားနဲ့အတူတော်အတူလာခြင်းနဲ့စိတ်ဆန္ဒစာငတ်တောင်းတတဲ့စိတ်နှလုံးသားမရှိသေးဘူးဆိုရင်အဲ့ဒီသူရဲ့ယုံကြည်သူလို့ပြောတဲ့အဲ့ဒီတယောက်ကအဲ့ဒီတယောက်အတွက် နည်းနည်းမေကွန်းထုတ်ဆရာတွေအများကြီးသူ့ကိုယ်သူလည်းမေကွန်းထုတ်ဆရာဖြစ်လိမ့်မယ်ယုံကြည်သူကြားထဲမှာလည်းယုံကြည်သူလို့ပြောတဲ့သူတွေကြားထဲမှာလည်းဒီလူဟာမေကွန်းထုတ်ခြင်းခံရမှာဖြစ်ပါတယ်မေကွန်းထုတ်ခြင်းခံရဖို့ရှိပါတယ်ဆိုဒီနေရာမှာယုံကြည်သူမှရင်ဖျားကိုတကယ်တိပြီးတကယ် ကိုးစားတကယ်ခိုလုံတဲ့သူမှနဲ့ဆိုရင်အဲ့ဒီဖျားကိုအဲ့ဒီဖျားစီမှာတစုံတစ်ခုတောင်းပြီးတော့တစုံတစ်ခုရပြီးတော့အဖြေရပြီးမှအဲ့ဒီဖျားစီမှာတောင်းပြီးမှတစ်ခုခုအဖြေရသွားလို့ကျေနပ်တင်းတိမ်နေယုံနေမဟုတ်ပဲနဲ့အဲ့ဒီအရာခတ်သိန်းကိုဖြစ်ပွားစေတဲ့အရှင် မိမိကိုဖြစ်ပွားစေတဲ့အရှင်မိမိကိုမထိုက်မတန်တော့တဲ့ဘဝကနေမထိုက်မတန်တော့တဲ့အတ္တကနေထိုက်တန်တော့သူဖြစ်စေတဲ့သူကိုမြင်ချင်းတွေ့ချင်းစာငတ်တောင်းတတဲ့နှလုံးသားရှိကိုရှိရမယ်လို့ကျွန်တော်အနေနဲ့အလေးနဲ့ပြောချင်ပါတယ်ဆိုတော့အဲ့ဒီဖျားနဲ့ ကောင်းမြတ်တဲ့ဖရာလူတွေကိုချစ်တနာတဲ့ဖရာကျူးနာတော်ရှင်ဖရာကိုစာငတ်မျော်လင့်တောင်းတတဲ့စိတ်နှလုံးမရှိသေးဘူးဆိုရင်ဒီနေ့ချစ်တော်မိတ်ဆွေကျွန်တော်တို့ကိုကိုကိုစင်ချင်ရအောင်စင်ချင်ကြည့်အောင်ကျွန်တော်တို့တကယ်ယုံကြည်သူဖြစ်ပြီလားဆိုတာကိုစင်ချင်ဖို့လိုပါတယ်ဆိုတော့ဒီနေ့ ကျွန်တော်တို့ယုံကြည်သူရဲ့မျော်လင့်ခြင်းကဘာလဲကျွန်တော်တို့ယုံကြည်သူတွေရဲ့ပန်းတိုင်ကဘာလဲယုံကြည်သူရဲ့ပန်းတိုင်ကအခုကျွန်တော်တို့ကြားနေရတဲ့တည်င်းစစ်ပွဲတည်င်းမကြမီစစ်ဖြစ်တော့မယ့်စဲစဲလူတစ်မျိုးနဲ့တစ်မျိုးတနိုင်ငံနဲ့တနိုင်ငံစစ်မပြူကြမဲ့တည်င်းတွေ ကာလနာများပြားမဲ့တည်င်းတွေကျွန်တော်ကြားရရတယ်အဲ့ဒီနေရာကနေလွတ်မြောက်ဖို့
Salabi attention, yet deny who a dread. General Yogi do yet. Pandai, Mahobu. General Yogi do yet pandai nga. The king payane a do. A me a sin. Sansa queen yapo. The king payane a do. Shinny queen yapo dread. The king payane a do. Eri kaum yet de paya. Lurigo chitanare paya. Lurigo kuno de paya. Lurigo appearing a yegane, getting a pia, Lurigo G mare a chance, you don't yet a time. G mare maha, buha a dime, maha assisting a dime. Pansendo mudo a papayane a do, nay tang chin, a do, she chin, they say. Eri a papiago lu chin down tade satan alone, she pull a day, so I would not in it. A lane at Piochimare. So Eri Piaga Lunkere nippon, Natan Joma. Chonoru yet Biza a bit. Doze a bit. Ah, long go. Goza. General Kayame, Jane Chin Armingla, General Kayame, De Chin, General Kayame, a bit a Nasa, a long so a dread. General Kayame Armingla, a long a dread. God, I'm a day can put it. Lu Zadi, can you be raw? Those are don't quite attention. That don't think so. Do log at him, lie over data series. Lay, lay, be raw. That's it, Tinsha. Need and care, so I go. Kuchinoro. Don't need it. Packaging up it all again. A kuchinoro. Kind in it. No bado. The margins are up it all again. ตีไหนเนี่ยน้าเลยตะบ่ป่องไหนเนี่ยสอไอ้พยาก็ก้าได้บ่มาอติคันพี่รอ Biza pi along go. Gay chuke bida pide, surago. Then yoni pisse, me yoni pisse. Te a trele pare, chono trele pare. Luri along a tre pare, luri along go. Gay chuke bida pide. Along ye a pitrigo, sake bida pide, surago. General. No bado api chonro. Nale, the bobo ta bida pipare. So, eri piyaga, eri madin bidwa the lasso in, me bide wu, chonro ne atu. Pien le biro, tu go yonji re du, tu go goza re lurigo, pien le bi ten si me a chain. She de, tu pien le bi duji a chain, pien le bi chua la me, subiro. No bad or hema, Popia had to yabare, Surojo. Did you do a chain, Pialabi, Cholame, Sura a chain, a chow yarugo? Chile a chima. Pay a chima, Cholamle. Pay a chain, Cholamle, Surago, a teacher. Popia touching machine, me. No bad or lila red duty, Cacala a chownu, the Kikala a pine charugo. Layla Sinchinet to Riga, a chow a mew, talk for Biro. A pierre, a mimu toke, talk harris or two yard. I'm a below where a pier talk. No put or hem up your agar, any nay ye calago. My bior habu, ye shoot crypto gorilla. Do gorile, my bion in the row. General gorile. Tina, my mohoo. So, any a single year, so it had a single pine, a single lone,
Tu apa piat apa di dalam beceng pian biro duri aje jualan le beceng pian le biro tu ko yoji le tu ye tadami le ko pian le biro la taisi mle sure acau ya le ko apa piat apa be ti le subiro nubar orang mah pobiar hal tu ya bare. Suruh di ni cina lu cung ni ada akhir akhir betul nari, tak kah macam apa bu, kayoga ni, mew mew. Lalu ayat nama apa akhir akhir dah kayoga ni, aku ada sampai lo, pi nevi. Suruh sepuh ni leter naya ni, naya pi lah. Dah suruh cina lu dah, oh dah beran, dah nak suruh kalah beran, suruh kalah beran, suruh dah nak suruh kalah beran, lu piu piu ni jawab ni. Dah cina nak suruh, dah nak suruh kala belu piu ini ceru mahwa le, tapi nausau no kala mahu bahu, nubar orang mah bahu le suin, di jangan lepas tapi ruh mesui, ane ne, atas itu cene, lela cene suin, mata, nasi le, si mata kerumah kanji nasi le, ne, nasi ngaku, gagar naga hampun pasai cimare, solo jini ama Cina ni ni, kau no bila cina garo, semua dekru ya kanji, nasali, apa inge, cawu jero pacima ni. Di no di setai cina canggu lekang, setai ano de dinsa garo lekang, caya cale mi, doro le soyin tonglo cin, mesis cina de dibu jalo, to amu ya miadi, piami doro le asong ma piti. Jono ama sabi pachi mana, kun kuni ko sabi pachi mana. Luda mione demio, tenaingan ini tenaingan, jambe piucali mi, ayah ayah doai asa kong baca, kala nama baca, neji lochin todi piucali mi, tu amu ya todi, doka senyeci asa au pide di, tu kala nai, lumia todi, tenogo nyenseci. Ate ta chen ko khanze chen a anan cha le mi. Nga yi nama chao. Le kat ten do lu miyo do di ten do gu mong cha le mi. Chino. Di niyama chino ane ne piyo chene ya ga ba le. To amu ya do di do ka senye chen yi asa a u pi da di. Doka senye chinye asa bae shi dire. Da. Beran ji kala asa bae shi dire. Beran ji kala asa bae shi dire. Da nao sono kala moho bu. Da nao sono kala moho bu. Nao sono kala yao la bi. Sura ho. Da di bini na pide. Nao sono kala yao la bi. Labi lo, tadi begini apa je? So dah asal apa sih je? Di cek ke ke soyo posi je, so aku nukpa doga, pobiat habar eh, so lo, bece sompim le, bece sompim le, so lo, a sompim bece ngoh luriya miao miao sah miao le ne, yongji duri cior yongji duri ga. Go kanya le, ke ye chin, go kanya le, wei de na zhang mo. Ni tua le, go kanya le, wei de na zhang mo. Di loka ka ne, amien song lu miao chen bi. A pa ye jing gui te ma, nying gu suan ni chen bi. Di loka ma, jo sa bi lo gao, a te xin ya la, bin ban la bi. Jo sa bi di kan ni ya la, bin ban la bi. Jo sa bi lo sang ni ya la, bin ban la bi. Dan mei sui, jino a bei chen ne. Pinya gu chit de se ne, se bi. Di jiao, so jin yang apa lagi, apa lagi, apa yang saya cakap, tukarlah ni mian, amianro dulu di pau bian cintu, yau yau acin cint dia gu dia, anan cale mi, acin cint mau cale mi, mesa proper mian tu di, bola yau lu amianro gu le pia cale mi, matianro dulu di, mian pia tapi mian amianro dulu gu cincin, amianro dulu I cincin ni tadi. Kau balik ni,
Ajin do di a song down DGE, Todo di gate in chino yelling me. So a song down DGBulo ware. So pay a chain my song pimle. So a mule in it to the address, Jerome Biochimare. Every make one trailer ballet swing. Lumio a pound or a tet de pimmy a chow, Nangan doni shino, a wingeli the dim, a wingeli tiago, loki nanga, a yet yet shim yadonai, hoya limi, dope beam a song pilatan. Lu a mio, mio shitam ya, but do ma. Mitadoshin a part she day, Ludigo Chitanare Piashi day, Ludio Kuno de Piashi day, Ludigo Apicane gate in a Piashi day, Simane Piashi day, a fashion de Piashi day, Eddie Pia, God Ludigo Chitanare Piapia day, Sure, D. Non Chare Ludigo, D. Masole Ned Ludigo, D. You your pop bien net, set show yun sharp way gone net, Ludigo, Kunlo de, Chip de, Pia, she de, so that, Wam yok way at the dinsga, A wingeli, deago, Loki nanga, a ye ye shim yarunai, Hoya lay me, do be ma, a song, D, Pilatan, so, any a chamama, a song, Pime. Aku, Nangani Amyaji, Lumio Amyaji, she did it. Machabu, Matibu, Eradu, she did it. Eddie Dread Chido Maysui, Yonji do new one mamma, Tinta one pide, Tinga Dali, Paya Piavi Chora put a new linnet or two, Song your need or two, Manesuin, Corona at two. She quit, Tara atu, Nathan quit, Tara atu, Sata quit, Tara atu, Dwana quit, Tara atu, upon it, Sosan quit, Tara upon it, Jinquima, Colon Chinetu, upon it, Tara Eddie, Gomet Paya, General Gate in Kate Paya, General Chide Payas, Bielabi, Jolabi, General, Biami, Tain, Seaport, to a Mio Linedo to Manesui, then cook a little Yamachin today. Then I had the gay. Hallelujah, my chimpy party. Pay chain chola amelie, general, a teacher. Pure room yababu, a teacher, pure luada. Paid him doing an appear day. Sandow alone in a bit day. A teacher. Matuse chimabu. A chain naik. Kakalari. Pipian in a ya along chin, general. Mini yabare. General along a sintim pinny bulwar. Bellu a sintim pinny amelie. Machamala. Suit down Chiapi Dolagon Payard can yet Ludibo Chitte Ludibo Matanare, so that Ludibo Chitte, so that the din Ludibo Tanare, so that the din Ludibo Kulu de, so that the din Eddie one milk poya the din's gargo dining at here yet. Sima General. Celebrate, hope your wing up, down, yonji do, a jing eh, ah, long yet, down pity, so John, a beauty mare, so John in it, celebrate by Pachimare, Luca Kanji, Sunny, a kane, lace, but told you, they know the pinsin len, nijalo, a chow muga, they know the. The Timma Mato a chain night, Lu Daddy, Chola Lame, who main no mui. But do ma matin, Mate a chain ma. The Kim, Bianabi, Chola ma pibare. Eddie the Kim Bianay, Chola me a chain go, General Ascentin, Pinnipulo bare. Suro, Dinia ma, Chironi, ne. A chama the Kugo, Chironi, ne. Pure Biro Chino. A song that chimare, Matin a sangama pare, a chama pibare,
Shima de Krim Akanji, Nasangama Bare, Jonga Pibare. So, Erinyama Erinyama let the Dodomi say how she bought it. Eddie say yaw ha. The Doda Pide, the King Yeshu, Bielebi, Juala made Nego Arno Pinsin Biro Sounding Jala Pide. So, Pinsin Biro Sounded it today. Throha Mingla song poor trap the do down at two Mingla song canago wimbo to a sentin pinnated to repeat it. So do you want Yoji do repeat it? So Yoji do the do to me lo ponson ya Yoji do go ponson up there. So Yoji do re say Yoshi by Aloha a sentin pinnate a sentin ane a tane the do dago. To do that, Pide, the King Yeshukrigo, sound nature of it. Dinyama, Pinya sheet, the do the mean, eh? My door, the do the means, the do the mean. Pinya sheet, the do the mean, I yawn, eh? My door, the do the mean. I yawn. Say yaw. Droga, sound it, eh, Yama. Pinya sheet, the do the mega. Through see me quit him, see a peep by only Macabene, see boot him, see low at the seagull, Tamamiro Pidin Hare, so do yare. A queen, she didn't know, Piro D. My daughter do to me, the demon mood at the do to me, you gale, through ma, see people that we jay. See people to acquaint ye. She ne by then it drew ye. The low at the sea go. A dim pins in that jim shibu, so do ya rapide. Danebe. The gong yan ching yon arichima. The do to me. Ah, long ah. Nai me, ape yon ejare, so do ya. So, the do to me. Pinya shire the do the me we pip pip. My daughter do the me we pip pip. The do the me alo. A name me a bione. Look your dinya ma chido me sway. General a sentin a cook grian a piece in bolure. General Machami ma. General Yoji do. Born again baby pip. Maborn again baby pip. Yoji do alo. Payada king who sang at the Mioline, Yinkone, Twitchin, Minchin, Payane at two shitchin in it, Dure Billy, Dilogama, Nime, Ape your daughter, Valime, Along, Nime, Ape your daughter, Valime, Eddie, Nime, Ape your daughter, Echema, the king here, Bielebi, Jalama Pibare. Chido me sui, chino ane de debut se chine. Chino ro di ne Tuayin la yin ne Piyago sa ngat, piyago miolin, piyago Taunda, piyago Di ma no, da do da mi sui, asintin Asintin dro ha, da do ta go sa ngat lo, da do ta ne Adu ming la sa, akan na go Wun chin lo ve dro Bien sin ta na pide Dro sao ni ja ra pide Dabe sao ni ja yin ne dro สู้ตองเนี่ยตรุไอ้เปียวตัวเลยจ้างษาพั้นเนี่ยตรุไอ้เปียวตัวเลยอมุรสองเนี่ยตรุไอ้เปียวตัวเลยตรุเตียงฮ้อเนี่ยเนี่ยไอ้เปียวตัวเลยตรุอลุลุเนี่ยเนี่ยไอ้เปียวตัวเลยตรุสร้างเนี่ยเนี่ยอภะเปลี่ยนลาผู้สร้างเนี่ยไอ้เปียวตัวเลยจ้างษาจ้องเตยเนี่ยไอ้เปียวตัวเลยสอดิเนี่ยโลกมาจรุงวยเยเจยมีดาสุโพลงผู้ด้วยสาวนเนี่ยจูปันชาผู้เยเนี่ย ชันตาผู้ด้วยนำเงินจีผู้อ้อมเงินผู้ด้วยลุยินเนี่ยพญาเยบงด้วยพญาเยในงานด้วยลุยินเนี่ยจรุลุยินเนี่ยจรุอาลงว่าเนาะพญาด้วยเวอาลงว่าเนาะพญาเยบงถิ่นชาผู้ด้วยเวอาลงว่าเนาะพญาเยวันเมื่อกว่าดินสกาดูดิที่ผู้ด้วยพญาเยตะเตผู้ด้วยเวจรุลุยินลุยินเนี่ยจรุ
ไอ้นี่ญาติมาจรุงไงมีไอ้เปียวตัวจ้าไปเลยมั้ยไอ้นี่ไงมีไอ้เปียวตัวได้อัจฉิมมาทะคิงพญาจั่วลามาဖြစ်ပါတယ်ไอ้นี่ญาติมาတင်းเนี่ยကျွန်တော်အစင်တင်ဖြစ်နေဖို့တော့ကတင်းမှာအပူလူအနေနဲ့စီကိုဖြည့်ထားပြီးပြီလားကျွန်တော်တို့ရဲ့အထက်မှာကျွန်တော်တို့တချင်ချင်းကြရင်ကျွန်တော်တို့ဘလောက်ပဲတတိထားနေနေနေဘလောက်ပဲကျွန်တော်တို့စောင့်နေစောင့်နေကျွန်တော်ဘလောက်ပဲကျွန်တော်တို့ ကျိုးစားနေပြီးတော့လောက်ကင်နေပြီနေစေအခင်ဖျားညအချိန်အမောင်ဆုံးတော့အချိန်အခက်ခဲဆုံးတော့အချိန်ဒီညမှာညတကောင်ရံလို့ပြောရင်အဲ့ဒီညတကောင်ရံဆိုတာအဲ့ဒီတကောင်ရံအချိန်ထက်မောင်းတဲ့အချိန်ရှိတော့အဲ့ဒီအချိန်ကအရန်ခက်ခဲတဲ့အချိန်မှာအရန်ကြက်သေးတဲ့အချိန်မှာကျွန်တော်တို့ဟာတဘာမဟုတ်ရင်ကျွန်တော်တို့ဟာ အဲ့လိုအရန်ခက်ခဲအရန်ကြက်တိတဲ့အချိန်ဒါမှမဟုတ်ရင်အရန်ကိုအောင်မြင်နေတဲ့အချိန်အရန်ကိုကြော်ကြားနေတဲ့အချိန်အရန်ကိုချမ်းသာနေတဲ့အချိန်ကျွန်တော်အနေနဲ့ဒီလိုသုံးသပ်ပါတယ်အဲ့ဒီအချိန်မှာကျွန်တော်တို့ဟာအခက်ခဲကြီးကြားထဲမှာအရန်ကိုခက်ခဲကြံကြက်သေးနေတဲ့အချိန်မှာကျွန်တော်တို့အဲ့ဒီအခက်ခဲပြဿနာကြားမှာဘုရားမဟုတ်မေ့နေတဲ့အချိန်လား မိမိကိုမိမိမေ့နေရုံနဲ့မကဘူးဖျားဘာမေ့နေတဲ့အချိန်လားတအားမို့အရန်အောင်မြင်နေတဲ့အချိန်အရန်တိုးတက်နေတဲ့အချိန်အရန်ကြော်ချားနေတဲ့အချိန်အရန်ချမ်းသာနေတဲ့အချိန်မှာမိမိကိုမိမိမေ့ရုံနဲ့မကဘူးနဲ့ဖျားကိုပါမေ့နေတဲ့အချိန်တွေအကြည့်ဖြစ်နေတဲ့အချိန်လားအဲ့ဒီအချိန်တွေကိုကျွန်တော်အနေနဲ့နိုင်မီအိပ်ပျော်နေတဲ့အချိန်လို့ကျွန်တော်အနေနဲ့ကောက်ယူချင်ပါတယ်နားလေသဘောပေါက်ပါတယ်ဆိုတော့ ဒီနှမျိုးနှစားရှိပါတယ်ဒီနှမျိုးနှစားမှာကျွန်တော်တို့ဘယ်အမျိုးအစားထဲမှာကိုပါပြီးကျွန်တော်တို့အိပ်ပျော်နေပါတယ်လေဘာပဲဖြစ်ဖြစ်ကျွန်တော်တို့အခက်ခဲကြီးကြားထဲမှာမေ့လို့ပြီးမှမိမိကိုမိမိမေ့လို့အခက်ခဲကနေလွတ်မြောက်နိုင်ဖို့ယုံကန်ရင်လှောက်ရှားရင်စူးစမ်းရင်နဲ့မိမိကိုမိမိမေ့ပြီးတော့ဖျားကိုလည်းမေ့နေတဲ့အချိန်မေ့နေတဲ့ကဲတော့အိပ်ပျော်နေတဲ့အချိန်နေမျိုးနိုင်မီအိပ်ပျော်တ
ฉันน่ะจริงๆมาฉันตาลุ้นๆอ้อมินุ้นๆโจจาลุ้นๆกุกุกุรอมาเมดิบะพยากูเลยเมดิอะเฉนนี้ที่ผิดพี่รอไอ้เปียวนี่แหละเฉนนี้မျိုးล่ะဘယ်လိုအခြေအနေမှာပဲဖြစ်ဖြစ်ချစ်တော်မိတ်ဆွေအစင်တင်ဖြစ်ဖို့ကတော့အစင်တင်ဖြစ်ဖို့ကတော့အဲ့ဒီနေရာမှာအဲ့ဒီမာလူအပ်တဲ့အရာ ဖျားရဲ့ဖြည့်ပေးခြင်းဖျားဖြည့်ပေးမယ့်အရာအလိုအပ်တဲ့အရာဖျားဖြည့်ပေးနေတဲ့အရာကျွန်တော်ရဲ့ဘူးထဲမှာစီထဲမှာဖျားဖြည့်ပေးနေတဲ့အရာဖျားယူနေယူခိုင်းတဲ့အရာဖျားရစေခြင်းတဲ့အရာတွေကိုဖျားတိန်းထားစေခြင်းတဲ့အရာတွေကိုတိန်းထားပြီးမှရထားတဲ့သူကတော့နိုင်မီအိပ်ပျော်နေပါစေ အဲ့ဒီအချိန်ကာလရောက်ရင်သခင်ဖျားကြွလာတဲ့အချိန်မှာထာကြတော့နိုးကြတော့လာကြတော့ဟိတ်လို့ခေါ်တဲ့အချိန်မှာအစင်တင်ဖြစ်နေမှာဖြစ်ပါတယ်ဆိုတော့အဲ့ဒီအရာကဖျားလုတ်ပေးနေတဲ့အချိန်ဒီအချိန်ကတော့ဖျားလုတ်ပေးနေတဲ့အချိန်ဖြစ်ပါတယ်ဖျားဖြစ်ပေးနေတဲ့အချိန်ဖြစ်ပါတယ်ခရီးကျွန်တော်တို့ရဲ့အသက်တာကိုကျွန်တော်တို့မစုံလင်တဲ့အသက်တာကိုဖျားဖြစ်ပေးခြင်းတဲ့အရာရှိတယ်ဖျားတုတ
ကျွန်တော်တို့ရဲ့အသက်တာမှာလိုအပ်နေတဲ့အရာကိုဘုရားကသူ့ရဲ့တန်ရှင်တော်ဝိညာဉ်တော်နဲ့ကျွန်တော်တို့ကိုဖြည့်ပေးနေတယ်ကျွန်တော်တို့ကိုတွန်းတင်နေတယ်ကျွန်တော်တို့ကိုလမ်းပြနေတယ်ဆိုတော့ကိုကျွန်တော်အနေနဲ့နားလည်ရပါတယ်ဆိုတော့ကျွန်တော်မိတ်ဆွေဒီအချိန်ဟာဘုရားလုပ်ပေးနေတဲ့အချိန်ဖြစ်ပါတယ်ဒီအချိန်ဘုရားလုပ်ပေးနေတဲ့အချိန်ကိုကျွန်တော်တို့ဘုရားလုပ်ပေးနေတဲ့အရာ
sin sound rich ma. The chain chain giant a poor cut baby ro pian biro way ya meche shi de so eri pian biro sha ya meche shi de ko ko dai pian bi sha ya meche shi de so a khu chain ma chano chito mai sui tui nai ne kala ma ya nai ne kala ma tin ko a khu a poor cut ma pe bi ne phaya
a poor come a town with a pian low pain in it. A chain martin. Paya low pain in it, ya. Paya peep in it, ya. Paya pain in it, county to go, general. Can you be rock, general, at that hour, set a bureau. Shall I out, or general in it? They don't call a beach mare, no so on in it, general. Jamai dwell patch mare. Did that a kanji na a kangi ne a bejo ni humuga the kodi nyaka largedo the kempiai ne di lale migo tindo di ti chaswa ti chai di jao yarigo a kucheno pioba mobu along tibida pide di nyama cheno tapiro a sinchin nine port dada the di tana import dadali a winga chimpi bare a yosinango tayo nale nyambinya piarkis but to long bazi.